Titiang mawasta Ni Kadek Kusumatis, sané mangkin titiang jagi ngaturang satua Bali sané mamurda I Kambing Takutin Macan. Dinda Pratiwi. Kacarita, ada kambing madan Ni Wisaba ngajak Ni Wisali. Ia luas ka alasé ngalih amah-amahan ané nguda-nguda. Pianakné Ni Wisali masih bareng ka alasé. Tan kacarita di jalan, teka ajaka dadua di alasé. Bih, demené Ni Wisaba ngajak Ni Wisali nepukin amah-amahan ané nguda-nguda. Malaib lantas Ni Wisali katuran méméné sambilang matakon. "Mimi, Mimi, adi kurenan tawah?" "Tuh, tuh ya Mémé, ikuhné lantang, kubané aéng, nyet tiang Mémé." Ento madan I Macan. Nah, kéné jani cening. Énténgang sebengé apang cara anak sakti. Anggon ayanin I Macan ané mlaksana solah. Oh, énténg. I Macan masih ngong nepukin Ni Wisaba ngajak pianakné Ni Wisali. I Macan ngomong, "Éh, iba buron, apa saja iba bani mai ka alasé? Kai ané makuasa di alasé ané?" Ni Wisaba masaut, "Éh, iba macan, iba tusing nawang. Uli awak kainé bisa pesu api. Tanduk kainé Ida Sang Hyang Siwa ané malinggih. Kai kaliwat sakti, tusing bungan iba amah kai." Sambilang Ni Wisaba ngéngkotang tandukné tur mangecos. Malaib lantas I Macan tepukina tekén I Bojog. I Bojog matakon, "Beli, apa krana beli malaib?" I Macan masaut, "Beli jejeh nepukin buron tawah, awakné poléng, tandukné lanying." Raris sautnyané, "Ento tusing ja lénan tekén I Kambing, titiang mamusuh tekén ia. Jalan jani bareng-bareng malipetan alih." Masaut I Macan, "Béh, yén beli kemu, tusing bungan beli mati. Cai ngajak menék kayu, élah makecos." I Bojog buin ngomong, "Yén beli sangsaya, jala togel bangkiangé katéngténgang ikuhé." Munyiné I Bojog guguna tekén I Macan. Ditu pada negul bangkiang, pada ngilitang ikuh. Kacerita, disubané di arepan Ni Wisaba, Ni Wisaba masebeng égal tur mamunyi, "Oh, I Bojog teka. Dugas cai kalah matotohan, cai majanji ngaba macan papat. Ané jani cai mara ngaba aukud. Nah, kangkung embok masih sedeng melahang ngidang béh macan." Mara kéto munyiné Ni Wisaba, I Macan kaliwat jejeh. "Béh, i déwék bayahang utang tekén I Bojog." Kéto kenehné. Ditu lantas I Macan malaib pati purun. I Bojog maraga teka. Ulian kaliwat jejehné I Macan, ulung ajaka dadua ka jurangé tepén batu. Pamuputné mati I Macan tekén I Bojog. Nah, kéto tuah amun apa ja waniné wiadin kerengné. Lamun belog, sinah lakar nepukin sengkala buka I Macan. Ayu.